se ke le parti PMSD pe gagn 12 tiket, donk, e de a Rodrig, donk 12 tiket a Moris, de tiket a Rodrig. E par rapor a bann minister, eski deza ena bann diskision pou gete konbien PMSD pou gagne? Donk, nou, pou linstan, seki nou diskite, se ke le post de Deputy Prime Minister sera a Xavier Luc Duval, avek le post de ministre des Finances et de l'Économie, e pou ena o total cinq ministères à être discutés. Le plus important, quand même, avant tout, c'est de travailler pou ki nou kapav devlop le pei, bizin ki nou lekonomi bon. E kouma nou trouve, le Premier ministre de sa fitir gouvernman la, inn donn le post de ministre des Finances a Xavier Luc Duval, parski kanmem, se enn sign de konfians kan enn gouvernman, donk de partener an alians, li donn so enn Premier ministre de chef, e li donn kanmem so partener an alians, donk le post de ministre des Finances, se enn sign de konfians e osi de vreman de li ena zot trust dan Xavier Luc Duval pou kapav amenn sa travay ki bizin pou devlop pei. Post minis finans plis senk lot minister oubien senk minis inkli? Inkli, inkli. Zot 12 kandida? Les 11, non, les 11 candidats sont qui ? Non, pour l'instant, donc, l'accord a été ratifié aujourd'hui, ki li kot nou, ki li kot Parti Travayis. La liste des candidats pou vini, osi, lot kote, bann la ankor pe fer ti navet dan biro Premie Minis. Kot nou pa pou ena ti navet, kan nou pou anonse, nou pou anonse enn sel kou, pena ti navet. Zot kone omwin dan ki sirkonskripsion zot pou reprezante? Se bann kiksoz ki pe et diskite. Nou pou vini avek enn lalis, nou kapav asir lapopilasion ki le travay de sa lalians la, se d'amenn enn lekip kot lapopilasion pou ena konfians e li pou dan le 21 sirkonskripsion de sa Repiblik de Moris. Enn kanpagn tre kourt, enn kanpagn tre kourt, le PMSD, so enn premie meeting, se Se enn, donk, le premie meeting de lalians, donk, le premie ki a ete ofisielman anonse, se pou vandredi, an term, donk, de lalians ki pou, donk, al ver lelektora, donk, lalians Parti Travayis, PMSD, MP de Obama e Jean-Claude. Ki bann pwin ki Parti Travayis, lor ki bann pwin, parski dan bann ansien kongre, laniverser, sa ti pe dir, ena bann pwin lor lalis, oblize pran sa bann pwin, si sa bann pwin la, inn koze. Ena enn lekip ki pe travay lor la, tou sa bann linformasion la. Parski nou bizin pa bliye ki kanmem, avan ki nou kapav vinn anons, nou fer enn program, nou fer tousala, bizin ki bann biro politik e exekitif de sak parti, li ratifie le prinsip de lalians. Le MP inn fer li samdi swar, le PMSD, le Parti Travayis inn fer li azordi swar. Donk, nou atann demin pou le kiksoz pou vini. Mo dakor ki kanmem se enn eleksion ki pou dir 26, 28 zour. Le Premie Minis inn deside pou fer li dan 28 zour. Nou la pou met li deor e nou pou met li. Eski